Bebegcwele ngempelaviki yabalimi abagoqela abafelwakazi bezobukisa ezokulima eChinotimba Stadium eVictoria Falls. Bekukekela mathendele kukhala nkukhu kulemvundla efuywayo sibisengulube kanye lezilimo zesintu. Le yimisebenzi eyenziwa ngomama ikakhulu abafelwakazi bemaphandleni. Omunye walaba nguNkosikazi Cecilia Chingenge weJambesi othi waqala ukulima okuzwayo ngemva kokubhubha komkakhe ngomnyaka ka-1993 owamtshiya labantwana abalitshumi. Umntana wayemncane kulabo wayemncane wayele 6 months esamunya vele wayengakakhasi lokukhasa, so lo mdala wakhona wayeku-form 3, omunye wakhona wayeku-form 2, but ngathi ngagxila enhlelweni zokulima zonezi, ngasondela kakhulu kuba-Agritex abalimisi, ngibuzisisa ukuthi ekulimeni ngingenza njani ukuze kungani ukulima kwami kuyaphakama. Hhayi, bamfundisa sibili, lakathi sivela angishiyani lapho, ngaqhubeka lokhu ngisenza njalo. Hhayi, ngibafundisile sibili abantu abami bonke, kakho ngafunda ngaze ngafundisa labazukulu. Sixoxe njalo lomunye umfelwakazi uNkosikazi Constance Lithetha wesiqintini sePhongola eLukhosi. Umkami mina wabhubha 2009. Ngokulima lokhu I managed ukuthi ngifundise abantu abami, baqede isikolo zabo, bayenza amakhosi abayenzayo, bonke bayasebenza ngokulima for full 15 years. And mina ukulima ngiyakuthakazelela ngokuthi and lakuma-shows akula show engihambayo ngingawinanga. Last year wanga was the overall winner. Omama laba bathi kuziqinti abakizo bathola njalo ulwazi olujulileyo kunhlanganiso ezizimeleyo ezigoqela iWorld Vision eyabakhela izivande, iCaritas isemba izikotsho kanye lohlangothi lukahulumende weMelika olwe-US Agency for International Development olubafundisa okuningi phansi kohlelo lweMalima Loko. Sibonga ukuvuna, sibonga ukuphosa. Basebesitshela ukuthi i-seed eyodwa nje iqakathekile, so manxa livuna limele liyendlale amaseyile. Thina besitshiya amahlanga kuphela emasimini, inkomo zibe seziswela ukudla. Basitshengisa ukufundisa ukuthi hhayi, ukuwagcine thina besiwakhatha as such, siwagcine njalo emadalt. Bona basifundisa ukuthi hhayi, ukuze agcineke kuhle, liwagcine emaningi, liyawakhatha nje, liwayenze ebe malutshwana, liyenze ama-herbals. UNkosikazi Rosemary Muleya wesiqintini seChilanga esigabeni senduna uNekatambe yena uthi uyingcitshi kwezokuxoza lokugebha izihlahla eziphathelane labesifazane. Khathesi singakhangela siyathola ukuthi abantwana sebehlupheka, abanye izilumo ezingapheliyo, sebesela izinzalo. Nxa kuthiwa benatha amaphilisi family planning, kuthiwa i-family planning lokunatha ama-Paracet, angalunywa yisilumo kuyanatha i-Paracet. I-Paracet ye siyayibona iyasebenza, but kudala sithi ungadla imithi leyana ungaphekelwa nxa ungena kuma-period lapha. Nxa kuyikuthi ijeko, ungahamba esibhedlela bayakutshela ukuthi yi-pain yokuthi ifuna indoda. Ungahlangana lomuntu oyindoda yadobhisiso nxa kuyikuthi uyabe useyendile, but khathesi akusekho, sekuthiwa ye ngeke kuphambaniseka, ye ngeke suloyiwe, suyenziwe njani, but kuyikushota kwesintu. Uthengisa lezithelo zeganga ezigoqela umkhomo enza ngawo amanamunede, amafutha egcotshwa ukwenza ijwabu libe ncwaba lokulapha nje okunye. Ungakhiphi i-pulp, then kuyasala intanga. Intanga leziyana ungazipressa ziyakhipha amafutha. Amafutha lana futhi ayelapha lawo i-skin care yakho, elaphi ama-ring worms, amafusi, indlebe ebuhlungu, umuntu angatsha izilonda, ungangena emachokochokeni lapho okutshiselwa khona ukuthi ungabi le-rash. Loba kukuhle abakwenzayo, omama laba bakhala ngokungani kwezulu lokusweleka kwamanzi ezikotshweni. Bathi ukuze bathelele benza ukuwahambela njalo lezifuyo ziyacuba. Uhulumende uthi iyezi lesikhudumezi somkhathi ese-El Nino sabangela ukuba izulu lingani ngesikhathi sokulima. Omama laba bathi impilo zabo zingaguquka nxa kungenzeka line lonyaka. Ngimele iStudio 7 ngise Victoria Falls, nginguNokuthaba Dlamini.